Eh, Pak. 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 Wéh, Pak. Dini lah, eh. Eh, oh, bisa bongol, kayak. Ini, ini, ini. Oh, iya, oh, iya. Jodoh, Cik, jodoh. Sing Nepal, cang ajak, Cik. Cang ajak besti, cang orang. Ini bukan bakon itu. Wah, ada sintel anak bukan pelatih, pakai berdua mana kapten putih-putih. Besti. Ini namanya pengotok, Besti. Ya. Ini kan cara nganggo kayak pengotokan namanya itu kan. Caranya memakai begini, Besti. Ini ada gininya, panjangnya. Oh. Ini ada lubangnya. Oh. Dimasuk ini. Ah. Ini. Ini, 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 ini. Jadi bisa lah, Kak. Kapan botol? Botol. Kapan di Kalimantan juga. titiang ring Désa Adat Banyuasri, sané sampun kamargiang indik pamargi Topéng Sidakarya. Malih pisan titiang aturang suksma dahat, taler nunas pangampura ring banget, Bapak. Nggih. Ring sajeroning panyapu panyanggra, taler genah pisuguh, nénten munggah ring kayun Bapak taler sami. Titiang ngangganin désa puniki aturang agung sinampura, malih pisan titiang aturang suksma dahat, dumugi astu Ida Sesuunan ring Kahyangan Tiga pamekas sané malingga arcana iriki ring Désa Adat Banyuasri Pura Désa, sida mapaica wara nugraha. Tuntunan pamargi majeng ring Bapak, nggih, sareng sami puniki taler kapaica karahajengan karahayuan ring sajeroning aturang payah ring pariaya ring sajagat Buléléng puniki. Astu, astungkara sida ngamanggihin sané mawasta rahajeng rahayu. Titiang aturang suksma Bapak sareng sami niki, kirang langkung titiang nunas agung sinampura. Inggih, suksma.